Matou ofo alofa atu ma faatalofa atu i le maimoa mai a si o tatou atunuu i lenei foi vaega o le aso. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo Samoa i lau sila maimoa mai ia, ma lau maimoaga foi i lenei tulaga ma le faatulaga atu o le tatou polokalame o le Fofola le Fala ma le Autusitala. Ia, faafeiloai atu i le agaga ma le talitonuga o lo o manuia mea uma i si o tatou atunuu, aua mamalu faale-talalelei, mamalu faale-atunuu, tainane mamalu faale-Malo. Paia o Samoa i ona tulaga faalupea, ia, mai le Mataleipata seia paia Fili ma Puletuu, tainane foi le tatou motu tele i Sasae, le tapuaiga a Tutuila ma Manua, faapea foi le tapuai mamao mai o tatou aiga Paolo Magafa, ia tainane o tatou itu taulagi o lo o alaala ma papaaao i tafa e fia o le lalolagi o lo o maua mai lenei faasalalauga. Ia, e faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou au tusitala o tatou mafuta i lenei aso. Tou afioga i vasega au televise ma leitio faasalalau, ia tainane lo outou paia sa ma faiga i tulaga masani e malu ai foi la outou matafaioi ia ma lo outou auaunaga aua si o tatou atunuu. A fai lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le see atu o le tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, i afioga i alii faipule nei, le afioga ia Masinalupe po o le tofa ia Matuavao Makesi Masinalupe, tofa le igoa matua ia Ale Vena Ale, ia ma le afioga ia Toelupe Onisemo, e fai ma sui o le tatou polokalame i lenei aso, ia aua foi mataupu ua fuafuaina tatou te talanoaina i lenei aso. Ia, a o tatou tulalata ai toe o se aga na tatou taunuu lea i le aso faamanatu o le tatou Alii Faaola ma le Tiongi Tutasi sa tapena mo tatou uma ma le lalolagi. E i ai la le talitonuga, ia o le ala lena o le faame'i mai o le tatou polokalame i le aso, ia ona o lo o tuatuagia uma tatou i le aso a taeao, ia ona o le tatou faanonogamanu, ia aua le aso paia o le tatou Alii Faaola. Ae ua manatu, ia o nai mataupu lena ua maea ona faailoa atu, ia o mataupu lava e tulituli matagau ai se finagalo o Samoa, aemaise lava si a matou pitolaau o le faamalamalamaina, faamanino, ia ma tulaga o le taumafai ina ia manino mataupu ogaoga uma o lo o tulai mai lenei vaitau i si o tatou atunuu. O le vaiaso na tea nei, ia, e le toe na maselaina sa matou faatasi atu ai i lenei vaiaso e ala i le fonotaga aloaia sa usuia i le motu tele i Salafai, feiloaiga faapitoa ma le motu tele, paia ia Puleono, aemaise foi le resitala faaauau o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua iu ma le manuia, ma o lena ua i upega o faamatalaga polokalame atoa pe sili atu i le 2-3 itula. Ua tuu i matua ai foi tulaga uma lava o mafuaaga ia ma le manulauti na mafua ai ona fia feiloai atu i le motu tele i Salafai, ina ia manino ma malamalama tulaga uma o le mea o lo o agai ai tapenaga a le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia ma le tau e faatali atu ma le tau talitali atu i nisi foi o mataupu. Ia, o lo o i ai mataupu laulautetele matou te fia faasoa ai ma lo outou mamalu e ala i mataupu faa-Palemene e uiga i nisi foi o saunoaga ua toe agina i luga o upega tafailagi, saunoa ai le failautusi a le HRPP, faaalia manino ai a latou faufauga ma faigatonu ma nisi o le vaega o le vaega sa matou i ai faatasi i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, a ua aveeseina ma le pati e latou te fouina ai faufau tulaga agai i le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Ma e le tuumamaina nei mataupu, leaga lea lava ua silaloa Samoa ma le lalolagi atoa, ua tautino ai tulaga ua fesootai, fetalanoaai, ma toe fai tulaga uma e aafia ai tulaga o Tulafono. o le toe o o le isi Vaega Faaupufai e fesootai ma le isi Vaega Faaupufai i ni tulaga faasolitulafono ma ni tulaga e atagia ai le lepetia o le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Ua ou manatu e faalautele sa matou tala e uiga i le tatou talanoa malamalama i le mataupu lenei. Lona lua, o mataupu lava o lea ua i luma o le Faamasinoga. O le a le tautalagia le mataupu o lea ua ou aafia ai ma nisi foi o sui o le atunuu. A o le fesiligia lea o le Ofisa o Leoleo, po o fea ua fai i ai tagi na matou tuuina atu i le Ofisa, e faasaga foi ia latou nei ua agai mai a latou tagi, lea ou te aafia ai ma aafia ai foi nisi o le mamalu o le atunuu. A o nei tagi lea ua matou aafia ai, o faatoa avatu ananafi. A o tagi na matou avatua lea o le a savali le 2 tausaga, e leai, leai ma se mea tasi ua faia i ai. A o le upu lea e aumai, e le lava molimau, ma o lo o faasolo pea aiaiga ma le faatulagaga e saili ai ia mataupu. Sa ou fesiligia i le aso ina ua fai ou moliaga, sa ou fesiligia ai le Ofisa o Leoleo, o le a faafefea la ona agai mai e fai tagi ia te au? Ae faafefea tagi ua leva ona ou avatua faalua? O au nei ma le faletua o Vaele, fea mea ua fai ai tagi? Tasi lava le upu lea e fai mai, e le lava molimau, ma o lo o faataatia. Sa ou fesiligia foi Fiame i le mataupu lenei, ina ua ou vaai ua agai mai leoleo e fai ou moliaga, a fea le moliaga o Tuilaepa ma Leala i mataupu ogaoga o lea e i luga o upega tafailagi, o lo o tuuaia leaga ai au nei ma Vaele, o maua na maliu ai le tama lea. O lo o i ai foi lafoga ogaoga i luga o le mataupu lenei e uiga ia Samuelu, ua tatau ona avatu e loka le falepuipui, ina ne i te i ua ou fanaina, tulou le faafofoga mai a le atunuu. Ma ou te manatu, se taimi, ona toe aumai lava lea o clips na, leaga e lelei lava le tatou talanoa ma aumai upu ma tala nei. Ua matou manatu, o le auala lea o le a faasolo ai tatou talanoaga mo le lumanai. Leaga ua matou matau i le taeao lenei, ina ua fai le matou press release i Savaii, na matou taina ai le faafofoga a Samoa i Salafai, saunoaga a Lealailepule na fai i le mataupu lea, o le latou faitonu nana ma Fiame ma le latou 15 e omai e faatu faatasi le lafo o le aveeseina o le Fofoga Fetalai. Peitai, ua ou vaai ua matua alo toele ae toe fau foi le isi pepelo tele. E le o le uiga na o le upu na fai, e le o se latou lafo, o le lafo lava a le FAST. E le o toe FAST tagata nei mo le faafofoga mai a le atunuu. Ma e le mafai ona latou claim ina o latou o le FAST. Ua uma ona fai i ai le faaiuga a le Fofoga Fetalai, ua uma foi ona fai i ai le matou faaiuga, e le o toe aafia i lalo o le Vaega Faaupufai. A o lo o manino ma malamalama le taeao lea, o le latou lafo fai faatasi. Na tuufaatasi uma ai e omai e faatu le lafo e aveese ai le Fofoga Fetalai, aua e le mafai ona loto tetele latou nei, na o le 35, a ua ana le loto tetele e omai e faatu le lafo a le Fofoga Fetalai, ona ua i ai ma le Itu Agai e faatu faatasi, na maua lea o le latou 34 e fai ai le latou lafo. O lea la ua toe alo toele nei ma tautala sese ma toe pepelo foi Lealailepule. E le o le uiga lena o se lafo, o se latou lafo. E le o se lafo a le HRPP, o le lafo a latou nei. Ae na ala ona mafua ona faatu le lafo, o latou nei ua omai ma fai faatasi le latou tonu i le taeao lea, ae faatu ai e Olo, lagolago Matamua, ae taufai lagolago uma e latou le faatuina o le lafo. E le tau fai atu Samoa, ae ua matou manatu, tau lava ona faamanino ma faamalamalama. Ma e le mafai ona tuuloa mea nei e alu o le tautala sese ma le pepelo ma le faaoleole i le atunuu. O le a tatou aumaia kilipi, tatou te tulituliapu ai ma faatino latou upu na fai, leaga o lea foi ua oo mai i le taeao lenei, fai mai e latou te le i faatonuina le Loia Sili. A o ai lea na faia le upu? La ua i lima o le Loia Sili le mataupu. La la ave i le Faamasinoga, fai mai le court order. se taimi, na aumai sao lava lea o le kilipi se i tatou tilotilo, faamanino ai le mea lea. Ua le fefefe tagata e talapepelo, ma ua le fefefe foi tagata e faasese ma tautuua'i i matou i tala i le atunuu. O i tonu lava lea tatou te taumafai ai e liolio le mea lea tatou te naunau ai e taofiofi le faavevesi ma le le mautonu o Samoa ona o le tulituliga o mataupu nei. Ia, avatu le mau i le tulaga faanoanoa o lea ua vaai atu i upega tafailagi i fanau aoga ma fualaau faasaina. Le upu lea na matou momolia atua, aafiaga ogaoga nei, a o le a le tala a Fiame? E le aanoa. E le aanoa a matou mau. O le a sa outou silasila i le fepasiai o le fagupau aisa lea? O le a sa outou silasila? Sa ou tatalo faapea, ailoga o se aoga i Samoa, a o lea ua sau le faamaoniga, o Vaimauga. Se i o tatou silasila i le muamu'a o le olaga o tama ma fanau o le atunuu, a o lea ua tatou tilotilo i ai. Ua tatou vaai i tulaga i le Iunivesite Aoao e aoao ai le poto o i latou ua iu mai aoga i primary ma kolisi. O le a le mea lea ua i ai? Fai fusuaga. Ae tutū uma lava le lautele, leai ma se isi e oso e taofi. E le gata ina fufusu i le lotoa o le Iunivesite, ae fufusu i nofoaga faitele i le maketi. Talofa e i le mea ua oo i ai le tulaga o finagalo, manatu ma lagona ma le matautia o le mea ua oo i ai alo ma fanau a le atunuu. Aisea? O lona uiga, o lea e ai filifili uma i mea uma nei, o le aafiaga i fualaau faasaina. Se taimi tatou oo atu lea i le tulaga lea. Ia, o lo o tau togafiti pea le tatou EPC. Faafetai o lea ua matau atu ua taunuu mai nisi o afi faaleoleo lea sa tuu atu i ai le faamoemoe le Afioga i le Alii Pule ia ma le Matagaluega o Eletise, aua le taumafai e fulifuli le auala e vave ai ona toe foia le tatou mataupu. A o le mataupu lenei, e le se mataupu e tatau ona tatou taumuaalo ai. Faafetai i le Afioga i le Alii Pule ma le Matagaluega i le toe taumafai mai e togafiti le faafitauli. A o le faafitauli, e i ai le tagata na mafua ma tupu mai mea ia. That someone has to take responsible i le aafiaga o le atunuu. Leaga e le o ni vai mea ia na alu e aumai ai afi fou ia. E le o ni vai foi ia na aafia ai le atunuu i le tele o mea totino o le atunuu ua faaleagaina. TV, masini tamea, pusa aisa, mea uma tau electrical compliance, mea uma ma eseese uma, appliance ma mea uma na fai e tatou. Tele le aafiaga, ma e tatau ona fai e le Malo se fuafuaga i mea totino uma a le atunuu nei. Afai o lea e fai mai le considerations e 400 miliona le aafiaga, o ai la e fifi i ai le mea lea? O ai le tagata, o ai le tumuai e tatau ona tuu i ai le mea lea? E i ai le tagata e tatau ona tali i le atunuu le mea lea. Lea e tau totogi atu nei tatou aitalafu na omai le FAST, 1.2 piliona. Lea e tau totogi atu nei, lea ua 800 miliona ae toe fafa mai le 400 miliona lea. O ai le tagata e tatau ona faasino i ai le mea lea? E le tatau, le tatau ona tuua faapagaenoa i le mataupu lea. Le ala lea o le matou tuitui atu pea ma valuvalusia o le fau. Lea ua tatou o nei i le tatou SOE lenei ua tatou claim ina i le taimi lenei. Aisea? E alofaga i ai ona o le Malo minority ma faaiuga o lea e fai i le taimi lenei. Le iloa po o le a le isi faaiuga e toe fai pe a uma le 30 aso o le isi laasaga mo le lumanai, aemaise le faatulagaga o nisi a tatou mataupu. Ia, o lo o talia le faamoemoe o le tatou paketi. Lea la ua tatou vaai nei, unforeseen nei ua sau, 400 miliona le gau accordingly i faamaumauga ma mea ia na aumai i le tatou press release lea na aumai. Lea e faatali le tatou paketi lea e sau le tapenaga mo le paketi ia Iuni. Lea e expect e le atunuu le tatou miliona tala faaauau. Lea ua i ai itumalo ua tala i tua, ua uma le tailua, lea o le a savali le tolu. Tausaga lenei, expect ai le tatou tai 1 miliona 0.8, atoa ai le 5 miliona. A tatou faatali po o le a le Tala o le Tupe lea o le a aumai. Ma ua uma ona matou fuafua ae le i o ese mai le Kapeneta, o le tausaga lenei e faauma ai le 1.8 miliona e atoa ai le 5 miliona i le paeaiga lenei o lo o faagasolo. Ma o le fesiligiaga lena o lea e i ai i le taimi lenei i le paketi, ma nisi mea uma e aafia ai ma le mataupu ogaoga lenei ua tatou i ai. Tatou Tala o le Tupe pe faapefea ona faavasega tulaga uma i le leai o se tatou unforeseen ma le tulaga o le le lava o le faasoa i le taimi lenei, ia ma nisi uma o tulaga o lea ua agai mai e fesiligia ai po o le a le tatou Tala o le Tupe lea o le a tatou agai i ai e fofola mai, faamalamalama i luma o le atunuu. Ia, o nisi tulaga uma, ia lea lava e lagalaga mai pea e le Taitai o le Itu Agai le mataupu i le 400 eka lea na ou vaai atu foi i le pepa nei i le taeao lea foi ua toe momoli mai, ia, ma na luiina ai le Matagaluega, o lo o nana e le Matagaluega faamaumauga. Ma lona faanaunautaiga, a nei ou te alu ese ma le Minisita, ae laga ifo, e sa i ai se feagaiga ma ni mea lava tau le 400 eka e uunai ia te au. O lau saunoa mai, le o le ou tauaveina nei le Matagaluega faa-Minisita, lau saunoa mai le Matagaluega, e leai se mea. A o lea la tou te silasila Samoa i i, o le latou lea manulauti o lo o fai i le taimi lenei. O le fai o tala faatupu ma tala tau faavevesi. O ai la o le a toe vevesi i ai? O lau saofafai ua ou le toe saofai i o, a o lau ua o i o, ae saunoa mai le lau tauavea le Matagaluega ma le Matagaluega e leai se mea, a o lea lava e taumafai. O lea foi ua vaavaai ma le faanoanoa i le taimi lenei, se o tagata ua le fefefe e tala pepelo i le atunuu. Ua mananao lava e tulituli lo latou mau, e sao latou, ae sese le mea lea matou te taumafai e faapulapula ma faamalamalama atu. Pisapisa nei foi i tulaga o galuega a le Matagaluega i le taumafai atu, ia, na ua outou molimau, 51 mailei puaa na ua avatu. O fale uma ma mo tents, laulau ma nofoa, sa tapena e tufa mea nei, ae le i oo i le taimi o le CHOGM. Tapena uma ai le tafaala mai Faleolo e tau mai i Apia nei. Ia faafetai i le Atua, faafetai Seuseu, faafetai le tatou Matagaluega, faafetai i mea uma sa tatou galulue ai i le tatou 51 mailei puaa na talosaga ai i le tatou Matagaluega. O lo o tatou liolio faatasi i le Food Organisation a le lalolagi, lea e aumai ai tatou mea nei, ia ma tents. Pau lava lau talosaga, aua le tufaina na o Upolu, ae tufa ma Savaii. Ave ni mailei puaa mo Savaii, ave ma ni faleie, ia, ma ni nofoa ma ni laulau e faatau ai foi ia tulaga uma o mea a le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva i totonu o le tatou atunuu. Ia, o le tatou miliona tala, na o le agaga o le faafetai i itumalo uma o le atunuu, aemaise itumalo o lo o gafa ma le lufilufi mea lelei, faamaoni, aemaise le taumafai o atinae uma lava o lo o faatulai mai totonu o le tatou miliona tala. Ae pei ona matou fai atu, tausaga lenei, o lea ua uma ona pasia ai, sa tatau ona maua le 1.4 i le miliona lona tolu, ma le 1.4 i le miliona mulimuli. Atoa ai laia o le 5 miliona i totonu o le nofoaiga. Ia, manatu lea, o nai mataupu na ua ou manatu tatou te faasoa ai i le taeao lenei, ina ia malamalama ma manino le tatou talanoaga. Ae o le a muamua atu lava, e le i tu mai tou fesili, se i ta ifo lava le kilipi lea a saunoaga a le HRPP agai i le latou fuafuaga ma le vaega lea ua tutuli a le FAST e uiga i le latou faufauga e agai i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Tatou faasolosolo atu ai foi laia i nisi mataupu ina ia manino ma malamalama le aumaiga o outou fesili. Lea ua seei mai le Afioga i le Fofoga o le Fono. Ia, e i ai le ni upu avane ai. O le mea moni, lea lava ua i ai le afioga foi ia Fiame ma le latou vaega. I le amataga lava ina ua tupu le mea lenei, i le uluai feiloaiga ma le tama taitai, sa fai i ai lana ofa, e aumai le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai ia tatou. A na fai i le taimi lea, i le fono muamua 2025, e le faapea le mea e oo i ai. Peitai ane, ia, ou te le fia oo i le loloto o mea. Pau o le mea, o lea ua toe malilie e aumai le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai ia tatou, ina ua vaai atu ma toe silasila atu, ua le mafai lava ona toe galulue faatasi ma le Fofoga Fetalai o i ai, ma le Sui Fofoga Fetalai. O lea la ua uma ona fai le fono faafaletui, ia, o le tatou Fofoga Fetalai lea. Ioe. E le se tala avane ai, o le Sui Fofoga Fetalai o le Afioga ia Tolugatatile, le sui mai Samatau ma Falelatai. O i laua la ia, afai ae maea le faakamisaga o fai nei, aua e le o toe fono le Palemene. O le ave le faamuamua i le mataupu lenei. O le a la ua tuu i le Loia Sili, o ia lea ua faagaoioiga le application po o le talosaga i le Faamasinoga, ina ia vave fai le Faamasinoga i le mataupu lea, ae aumai se faatonuga po o se order e toe fono le Palemene, ia fai le mataupu lea i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Seiloga lava la e maea mea ia, ma faatauto le Fofoga Fetalai fou ma le Sui Fofoga Fetalai fou, ia faatoa toe faasolo lea o tatou galuega i le agai i luma. Ia, o tautalaga na na fai i luma o le atunuu, ma lea ua i luga nei o upega tafailagi. O le fuafuaga lena na taupule ai le HRPP, ia, ma vaega o latou nei tutū le faigamalo. O le latou fuafuaga, ave le tagi e aveese ai le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. O le itu sili na faanoanoa tele ai, o le saunoa mai e faatonu le Loia Sili e ave le mataupu i le Faamasinoga. Se i fai mai se order a le Faamasinoga faatoa toe fono lea o le Palemene. O outou silasila i ai i le matautia o le mea e le o tutū le Malo. A lea ua saunoa mai o lea ua ave le Loia Sili. O ai e avea? Ave e latou. Faafefea na ave o le mataupu faalotoifale? It's a private issue. O le a le mea o le a lotea ai e le afioga i le Loia Sili le mataupu faapati, ae alu ai tupe a le atunuu? Ia, e faapena se tala. Ma le taunuuga o lea ua toe fealofai nei, na ou vaai atu i le video lea nei i le taeao, ua matua alo toele. Alo toele, e le o le uiga na latou upu ma tala. Samoa, silasila pea ma molimau outou. Mataupu muamua lena. Le mataupu lona lua ua ou manao e toe ta atu le kilipi lona lua lea, o le mataupu lea i le matagi ma le faletua o Vaele. Ua 2 tausaga o toso le mataupu. Faalua na ave i leoleo le tagi. Uma na ave muamua ia Auapaau ma le latou pito, leai se mea. Ou toe oo ma toe avatu ia Norman ma le sui komisina ia Pariefo ma le loia a leoleo, uma na momoli ai mea, leai se mea. Ia toe silasila mai, leaga lea tou te fai mai e leai ni molimau. Toe silasila mai upu ia na matou tagi atu ai ma le faletua o Vaele, o lo o tuaia ai Vaele ma au nei le maliu o le tama lea, ma le upu lea faapea mai, ave Sameloka i le falepuipui, te i ua ou fanaina. Silasila mai Samoa. Ua na faia ni uiga faapea, e faigofie lava ona faia foi ituaiga uiga e tuuaia ai Laauli, tuuaia ai e Laauli ia Leala. A o lea ua i luga, lea ua i luga o upega tafailagi, la ua tau mai lava o Vaele na faia le faalavelave lea. Malie lava. A lea ua sau i luga o upega tafailagi. Afai la o Vaele, e aafia foi la ma Laauli. Ioe. I le gagā. O le lana le faigata i leoleo lea ua i ai nei. Fai lana faasea, po o le a le mea ua toe i ai ma fai e leoleo. O le mea lena lea matou te mananao i ai. Malie lava. Ua tatau loa ona molia. Afai o le ala molia le ala. Mo. Ae se i matou o atu totonu e a foi e Faalua ma Ioe. O le mea la e faaeteete i ai, E tatau ona vave i ai leoleo. Ioe. E poe mai le alii lea mai puipuia, aua o le isi loa mea, ua keke ai le pulufaga a Laauli. E tatau ona vave i ai leoleo e aveane le tama e ave e loka i totonu o le falepuipui ma puipui ai. E leaga o ia la lea la ave nei ma molimau. E leaga o ia la lea la ave nei ma molimau. Ia, Samoa ma lau faafofoga mai, o molimau ola na na momoli i lima o leoleo. O a nisi molimau e toe manaomia, o la e iloa atu ata o e o latou na faia faaupuga, ma tautinoga ma faamatalaga na fai, a o lea lava e fai mai leoleo, e le o lava molimau. I le aso ua lalata ua molia, sa ou fesili ia Fiame, faafefea na fai le moliaga o au ae faafefea le mea lea e taatia? Fai mai le tala a Fiame ia te au, o la foi e tapena mai molimau mo moliaga mo Tuilaepa. O fea o i ai? Fea o i ai i le taimi lenei? Le a le tala mulimuli lea na aumai? Fai mai leoleo ua toe vaai, e le lava molimau. Faapena atu Samoa, o se mataupu ua ou talitonu e le tatau ona tuu ai i tua. Aisea? O lea e saili le amiotonu, ma o le mataupu lenei o lo o fai ma fatu o le tuga ma le gasegase a Malo lea tatou te i ai i le taimi lenei. Na ala ona aveese au nei ma molia au e leoleo o le mataupu lea. Na ala foi ua aveese afioga i Minisita ma Minisita Lagolago o le finauina o le mataupu lea. Ua ou manatu, o lea ua i lima o le Faamasinoga o le mataupu, o le a faagata ai i se tala. Ia, ona ou faapea lea, fai lava le tatou autusitala, tala le avei. Tatou talanoa ma tatou faasoa e uiga i le aano moni ma le faamoemoe e fia tali mataupu ia ua faailoa atu. Le agaga faaaloalo. Malo faafetai. O le a ou amata mai atu i le matou pitolaau i tulaga o fesili. Afai la lau Afioga Taitai, afai la o lea tou te taliga lava lenei mataupu ma outou tagi e faasaga ia Tuilaepa ma Leala, ae o lea e fai mai lava le leoleo e le lava mau, o le a se isi tou laasaga ma se isi tou gaioiga e fai ina ia maua le tali ma le amiotonu o le tou finauga? E le tasi se mataupu o lo o matou faatali ai. E le na o au foi le mataupu o lea e faatali ai i le taimi lenei. E fai o le mataupu ia Samuelu la e loka, a o le mataupu lea ua molia ai au ma aafia uma ai matou. O le a le mau na fai e le Kapeneta? Aumai leoleo mai fafo. Aumai leoleo mai fafo. Pe afai la ua gata le taumafaiga a leoleo i inei ia tatou, e leai se mea o maua. Tulou lava, leaga o la e tapu mai au i le faamasinoga ona ou tautala leaga o lea ua i luma o le faamasinoga le mataupu. E le oo foi la i ai. Ae ana aumai leoleo mai fafo, ua maua le tali o le tatou mataupu. Ana aumai leoleo mai fafo e ese mai ia latou nei e suesuea le mataupu mai le amataga, leva na maua. Ua silasila i ai i le mea lea na tupu i le amataga, i le sa komesina o leoleo ia Egan Kyle. O le a le tala na faasalalau e le tatou TV tasi? O lo o i ai le faipule o la e molia, masalomia. O le a le mea na oo i lena mea? Te i lava ua pe ma mate atu ai lava lena tala. Leai se mea. O le matou la tautinoga, ana aumai leoleo mai fafo, faataunuu le mea na matou fai atu ai, ma saunoa i ai Tuala. Tuala sa sui Palemia i le taimi lena. O le a mea ua le faataunuuina ai pe a faapea o lea? O le a tatou faatali lava la e tatou te o i le tuugamau, e leai se molimau, e leai se tala, faafefea le tama lea? Na na lavea se taavale a Seaitu le tama lea. A o le matou mau lena. E iloa ina i te i ua i ai se isi finagalo faaopoopo. Toelupe. Ia, faamolemole pe maua se avanoa e taua le faafesili. Pei foi lava ona saunoa le ia faigaluega foi a le Malo aemaise le Taitai o le Malo, e aua ne i tuua faatasi le case a Laauli ma le ma le maliu o le tama lea. Peitai a tatou faafofoga nei, ua kilipi la mai le 2 tausaga talu ai. O le amataga la o le fafaoga mai o le mataupu lenei. Ma e sa faafofoga foi le i isi saunoaga, a matou o atu i totonu. Saunoaga ia i le kilipi lea na uma atu nei a Tuilaepa. O le uiga lea o le tala, lea ua amata ona gagana ai ia Lealailepule i le faufauga ia na fai. Ma tala ai mai i le tulaga o le saunoaga e pei ona fesili, o a nisi mea e mafai ona fai. A lea sa faatino e le foi sa avea ma leoleo i lona tomai faaleoleo, sa ia faia ai le sailiiliga ma tulaga uma pei ona i ai. E na momoli le Matagaluega a Leoleo. La le taunuuga, faaliu mai molia ua e faia le suesuega e leai se authority ua avatu. O lona uiga, a faapea o le leoleo lea sa na faia le suesuega ma ua ioe atoa lona silafia faaleoleo, o lea ua lava mau, momoli i leoleo ma le Komesina, ae faapea mai, e le avatua se authority te faia ai le mea lea. E le o ni mau mea na. Ia, e silasila foi i ai, ia tatou toe foi foi i tua, tatou o le media, lea e silafia e le Afioga ia Pagavaia ma le tatou na tupu ia tupu ia Papalii Lonese i faga ia na aumai mai Tuila, tulou le Komesina. E le tele tele le tulaga na fua i le mea lea ua malepe le faigamalo ma ua upuia ai Samoa i le vaai a le lalolagi. Na fai Commission of Inquiry i fana ia, it's a local matter i le taimi lena. Lea na i ai faamalolo, lea na i ai na suspend, ia aemaise foi le Commissioner o Leoleo i le taimi lenei. Fai le Commission of Inquiry, fofo i ai faafitauli. Fai le Commission of Inquiry ia Lilo, Ghost Letters, e uiga i pulega ma management i totonu. Fai le Commission of Inquiry, latou e na filifili. Na lea na fai foi ia faaiuga talafeagai, fai ai le recommendation Cabinet, fai faaiuga lelei. Fai le Commission of Inquiry ia Iken Kyle. O le matter lea, leva na tatau ona fai se Commission of Inquiry. Aisea? Lea ua tatou vaai, e avatu molimau a tagata, ae le faaaogaina e leoleo, ae faauu mai ua toe molia ai tagata. Na molimau. Ua faaaoga le defamation e fai ai. Lea na tatou vaai i Faleula, i le isi case faapena. O le mea la, o fea o i ai le saogalemu o le atunuu? O le mea, o le popolega lea. Popolega lea. Taatia ia la tatou, o le a le vaai a le lalolagi i le saogalemu lea o i ai? Ia na ona matou tautaulemau. Aisea? Ia lea ua tatou vaai. E faiaina e le palota Tuilaepa, ae control e ia le Malo. O fea lea ia taoto ai le finagalo o le atunuu ma le temokalasi lea i tatou? Ia na ona matou faapena atu, mea lea e taua la outou galuega, taua la outou galuega o le media e lalaga ai mea nei. O lau tala lea sa fai lea molimau matou i le Vaega Faaupufai, sa fai totonu o le Vaega Faaupufai, sa fai totonu o le Kapeneta e uiga i le case lenei e tumau. Na e silafia, sa tupu i le taimi a o Komesina Iken Kyle, a o Palemia Tuilaepa, a o Minisita o le Malo Tausi Tuilaepa i leoleo. O lau tala lea na fai, o ai o leoleo e alu e toe eli mai le mea ua tanu e Tuilaepa? Lea ua tatou vaai, ua le mafai e Auapaau le Komesina fou. E oo ai ia, e oo ai ia, ia le Minisita lea ua i ai nei, le mafai ona ia toe eli mai le mea ua tanu. E ala ua oo ia Fiame, le a le gagana la ua i ai? Ou te le manao e toe saofai Laauli i le nofoa lea. Mea le, le, le tatou galuega, tatou popole i le lumanai o Samoa. Le uiga lena o lenei Vaega Faaupufai ma le latou taumafai. Le na matou taumafai i le 2020. Tatou le fia saofai i ni pulega e faapenei lo latou faiga. Faafefe tagata i le Tulafono. Ioe. Ia o le agaga lena, pulega lelei, pulega amiotonu. O le agaga lena ma le faaaloalo. Faafetai. O le mataupu lenei a o le mataupu lea na taua nei e le Susuga Taitai o le afaia, 2 tausaga talu ai na tupu ai. La te iloa i totonu o le Kapeneta. E le i ai se fautuaga ina ia faia e le isi Komisi Suesue o le taimi lea. Lea faatoa fai moliaga o Laauli ia Ianuari o le tausaga nei. Ia, peiso, ia, lau Afioga e, Manino ia o le faavae i lea vaega. O le faavae i lona vaega e tofi ai le Minisita. Tuu atoa atu lava le pule o lo o i Palemia i le Minisita e fai lana galuega. Lona uiga, e le mafai ona tagofia na fesili. Fe ea o i ai, aemaise lava le taimi pe a lagalaga lagona, aemaise lava le atunuu. E le mafai ona tagofia le Kapeneta seiloga e aumai e le Afioga i le Minisita i totonu o le laulau o le Kapeneta. O le manino lena o le faavae. O le mea foi lena a malaga le Minisita, e sui Minisita le Afioga i le Palemia. Aisea? Ona o lo o talanoa i le faavae. Ma o le tulaga tonu lea, na ala ai ona mafai ona lote le Kapeneta i le taimi lea, ina ua malaga le Palemia, malaga ma le Afioga i le Minisita o Leoleo, a o lo o sui Minisita e le Afioga i le Sui Palemia. Lea na ala ai ona mafai ona lote. O le mea lea e taua lo tatou manino i le auala o lo o faataoto ai galuega a le Kapeneta. Ma le agaga faaaloalo. Se i fai atu lava lau faaopoopoga i le mataupu lea ua saunoa ai Toelupe. O le mau lea e mau i ai Fiame ma Faualo, e pule leoleo. Lea ua outou faafofoga i ai. Faamaoni lea mau. Faamaoni lea mau ona fai mai o le Tulafono o Leoleo. Po o le a le mea e tofa i ai leoleo, o le mea lena e fai. A o le fesili i le taimi lenei, o faamaoni a tatou faaiuga ia e fai? O le a tuu lava la o le a lava le mea o i ai, o fea o le a toso i ai a tatou mataupu e le maua ni iuga? E toso e faavavau mataupu nei o le avatu o mau e le lava molimau. E le gata i le case lea. Na lalafo i le taimi lea o Petinga lea na sau, upu mamafa ia au ma Fiame. O le a le upu na fai? E susunu ola maua. Sau ia le isi foi tusitala mai Ausetalia, upu na lafo e matautia. Sau isi tagata o lo o omai nei ma fai upu mamafa e matautia. O le a le mea na fai? Ave uma i ai tusitusiga ia i luga o le TV. O le a le mea? Solofua. O ai la la a fesiligia le mea lenei? A ina ina atu lou finau atu i le Kapeneta ae fai mai aua e te auaina ia, aua e te aiaina le galuega a leoleo. Ae faafefea lau aiatatau lea e saunoa ai Tuilaepa o au na maliu ai le tama lea? Faafefea lau aiatatau o au ou te fanaina Sam lea ona o le molimau? Faafefea lau aiatatau na taumafai ai le tagata e tagatavaleina au? Leai se suesuega e tasi na faia. A la sa outou vaai pe ana o malo mai fafo ae sau se threaten faapenei se assassination o se tagata maualuga o le Malo, e muamua laga leoleo e fai le puipuiga. Leai se puipuiga e tasi. Aisea? O le vaai maualalo lena a le Komesina i lou aafiaga i le mataupu. Lea ua tuli, tuli lava, tuli lava, ae maua ifo, ua leva ona fafau. Ua leva ona fafau le mea ou te aafia ai ma molia loa au i le mataupu. Ona o le a? O le lagalaga la o le mea lea e saunoa mai Toelupe, mea ua tanu. Mea ua tanu. A mea ua le valaau ai Iken Kai le sau? A le mea ua le valaau ai? Se i fai po o ai, po o ai le faipule lea na suspect mai le amataga. Ia, faapena atu se tala. Ae le tasi, e le lua, e tele mataupu, ua leai ni tali. Lea na saunoa ia Toelupe, le isi matou fono le Kapeneta, na matou vevesi i le mataupu lea. Leaga e nofonofo lelei lava le Minisita o Leoleo. O lana upu, e le aia ia i le Matagaluega, sole, se ofo le loto. Matua ofo le loto. Faafefea na fai lea upu faapea e le aiaina e le Minisita lana Matagaluega? A la la lana mea la e fai? Faafefea, e le aiaina la le aisa ma le mea lea ua sosolo faaafi. O le mea lea lea e tupu. Fea le saogalemu o le atunuu? Ae la tuu la le le aiaina. O ai la e faatonuina leoleo? Faapena atu se tala i le maimoa mai a le atunuu, leaga o lea ua tuufau lava mea nei e alu, a lea matou te tagi atu, tagi atu au lenei, e le tasi e le lua se tagi ua ave. O le a le taimi nei? Fuamoa. Leai ma se tali o mea ua tali mai ai i o matou mafatiaga, e le gata la ia te au, ia ma le mau fia tagi lea le iloa po o fea mea ua oo i ai. Faafetai Toelupe. E le o lau afioga i le sui usufono lea sa masalomia muamua le faalavelave lea. Ia, pei o lena, e faafetai i lau Afioga Galumalemana. Atonu o le itu foi lena, lea sa i ai i le amataga i le suesuega. Sa agai foi leoleo i le itumalo ma faatino ai le suesuega. Sa fesiligia foi e le matou itumalo. Na ou fesili foi ia, i le sa fai le suesuega. A o le tali lenei, o lo o tau kilia rumors. Kilia rumors o le tulaga. Pei lava ona matou i le faatalanoaga 2 vaiaso talu ai. Ana o se isi lava o lenei Vaega Faaupufai, o le Palemia Tuilaepa. Manatua le taimi lea o lea e taufao, o lea e finau i le numera o tamaitai. A lea e tai 25 le 26 matou sau Tuala, a lea e 25 ia le la itu o le Maota. Le uiga lena. Ana o se isi o matou, lou Palemia Tuilaepa, lou toe faatali le by-election. Mea lena e, ia, o lea e pei ona saunoa le Afioga i le Taitai, la mu le aami ai le Afioga i le le sa avea ma Komesina, ma fesili i ai po o ai sa suspect, ma faaali mai suesuega sa fai i le suspect. E pei ona ou taumafai atu, na i ai leoleo na faatino suesuega, ma ua malie atoa lona tomai faaleoleo i lana galuega sa faatino. Na ave i ai i le Komesina ma le Afioga i le Minisita, sa talia. O le a le mea na tupu? Ua toe liliu mai molia ona ua fai le suesuega e aunoa ma se authority. O fea la le amiotonu? Na toe avatu la se finagalo o leoleo e faamama ai oe e le sa masalomia? Ia, pe o le tulaga lea e o le na malo le uiga lena o le fesili, po o le a le uiga o lea suesuega, e clear rumors. Lona uiga, e le o i ai i lalo o se masalomiaga i le itu o le Tulafono, ae na ona siaki po o i ai se, po o i ai ni e faatino suesuega. A o le mea moni lava, ia tailo, lea pei lava e faafofoga i le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, tuu ia Vaele, aafia toe ma Taitai o lenei Vaega. O lona uiga, o lo o alu faalautele le mataupu. Sa i ai se gaoioiga i lena taimi o taufao po o fea itu faaupufai o le a see faagaoioi ai le faigamalo ina ua maea le palota? O lea ou te maua ina i au foi sailiiliga, sa feau atu oe Tuilaepa. O le tasi lea mataupu sa pei sa faatauanau ai lau alu atu e maua ai le numera a latou. O le faalavelave lea na lavea ai Tuuau. E lelei lau fesili po o ai le ona le tala lena. Leaga ou te le i alu e vaai se Tuilaepa, e le i oo mai foi se feau. A o lea la ou te fia fesili i lau Afioga, po o ai e sau ai le tala lena. E te teena la a? Leai, o ai e sau ai le tala. E le mafai ona ou tau atua ae pe te teena. Ia lona uiga e pelo le tagata lena. Ia, o lona uiga, o le uiga lena o lau fesili. Ou te teena pe a faapea e sao e i le uiga o le tala lea. E te teena la e te le i alu e vaai Tuilaepa. E le i oo mai se feau a Tuilaepa. Faafetai. Ia, faafetai mo le avanoa. E fia tuliloa ia le saunoaga a Toelupe i molimau ia na ave i leoleo. Leaga o lea foi sa fesiligia le tulaga lea. Ou te tulituliloa lava ona o le malie e faafogafoga foi le tatou atunuu i le finagalo o le Afioga i le Taitaifono i lana tagi. O le itu lava lea sa tulituliloa ona e pei e ua umi foi se taimi e le i faatino i ai se galuega. Ia, o lea ua faateia atu i le tala e faapea o lea ua leai ni faamaoniga, e le faamaonia mau. Ae o le tala mulimuli a le Komesina latou ia o la e faagasolo lava i ai le galuega a leoleo. Ae o le tuliloa atu o lou finagalo Toelupe, e ui o le mataupu o lo o i luma o le Faamasinoga i molimau ia na ave i leoleo, leaga na ou fesiligia mau na avatu i le suesuega a alii o faataumalama. Ia, o le faaupuga a le Komesina latou ia na ave e verify e le faamaonia. Ona i le tulaga foi lea, e pei na tofi mai e outou ia alii o faataumalama o la e i tua i Lotofaga, e le i le ofisa suesue sa faia le suesuega. Lona lua, ia, ua aumai loa pei e foliga mai e saili mai e outou mau, ae faatagi atu i leoleo e omai e avatu e molia ai loa le tagata. Ia, i le galuega, o le faamatalaga lea a le Komesina, i le galuega ia faaleoleo, e verify mau, ia mautinoa e sao lelei. O le galuega foi e fai e le Matagaluega o Leoleo. O le a lou finagalo i ai i le tulaga lea? Aua o lea e aumai le side lena a leoleo i le latou mafuaaga e ala ai ona le faamaonia mau. O le a la lou finagalo i ai? Sa tatau pea ona faaaoga pea mau ia na avatu e alii o faataumalama? Se i fai atu muamua lau tala lea, ona e ou te taofi o le mataupu lea ua i luma o le Faamasinoga. e tatau ona outou alofagia le liolioga o le mataupu lea. Afai e fai atu lau tali ona o le faamasinoga ua uma ona fai, o tali e uiga i le mataupu lea po o le a le mea na mafua ai ona fai le suesuega. O le loloto atu o mau ia Samuelu ma mea, e le tatau ona tali. Leaga o la ua i luma o le faamasinoga le suesuega o Samuelu ma le faamaoniaga na tala na fai. A o le suesuega na fai, e le i faia faalilolilo. Na logo le Komesina, logo le Palemia, logo ia le Minisita. E le i i ai se mea tasi na matou o a au nei ma fepuleai ma mau na aumai, fai e aunoa ma le logoina. Mea mulimuli, logo a matou loia. Aisea? O le tapoleniina lena o le tulaga faaletulafono. O le a le tali na aumai? A uma loa, aumai loa i lima o leoleo ma aumai ia te au le Minisita. O le mea lena na fai. O le mea mulimuli lava na fai, na ave ia matou loia e verify la le mea lea e te saunoa mai ai. Na le tala a matou loia, ave loa i lima o leoleo. E le i avea faapumoomoo. O au, o Lio, o le Komesina o Leoleo ma le Minisita o Leoleo, tuulima i ai. Pei la o le mea lea e saunoa ai Toelupe. Lio ma lana auaunaga, e le faapea ua matou atu matou kolosi i totonu o le Ofisa o Leoleo ma fai. No. Privately, na matou suesueina pe faamaonia Samuelu ma ana tala ia na fai mai ia te au. Leaga e le te i au ave Samuelu i leoleo e le iloa. Lea na faataunuu. A la le tali lea ua aumai, pei o le tala a Toelupe, ua uma le matou o atu e fesoasoani ma avatu mea i le mataupu lea ua to'a e le iloa po o ai. E oo mai le aso e le iloa po o ai na maliu ai ia Tuuau. A o le fesoasoani lea na matou atu ma matou, o lea ua toe liliu mai le fesoasoani lea ou te aafia. O faufauga, o ai la e ona le tagi lena? O le ala i le pule. Tou silasila la i ai, i le tagi ua faasaga i leoleo, o le matou o e fai faufauga ia lavea le ala i le pule. Ia lea la ua faasaga mai nei, talia le mea o le suesuega o le faufauga ia le ala i le pule, ae tiai atoa le matou galuega na o atu e fai. A o le a le galuega? Na fai i luma o mata o le malamalama o le Tulafono. Ia ui o lea, ua ou talosaga atu leaga o lea ua i luma o le Tulafono le mataupu e tatau ona... Ae na ona faapena atu ona o lau tagi e ese atu ma le mataupu lea, o lau tagi e faasaga tonu ai atu i le epa ma le ala i le pule i le tuuaiina o au ma Vaele na maliu ai le tama lea. Faafefea lenei tagata ua alu i le tuugamau ma tuuaiga? Faafefea na faasao le mea lea i si ona toalua ma si ana fanau ma le lumanai o le tauvalea o lea e alu o Vaele? E mafai e se isi o tatou na carry le mea lena i mafatiaga ma le tauvalea lea e le mafai, e le o mafai e leoleo na faasao. Ae pei o le tulaga lena, o lea lava matou te agai atu. Afai o le Malo nei o le Malo leoleo e faia le amiotonu, fea la le tagi ia Tuilaepa? Tolu mea tetele, tolu mea tetele o lou fasiotiina o Sam, sau i le upu leaga o maua ma Vaele na maliu ai le tama lea, toe sau le tagata valeina o au, leai se mea tasi na faia. Lea e taatia. Ia lea ua o a inu ia le moliaga ua fai. Lea ua o a tali le Tulafono. Na ona, ia, atonu o lea ua manino le saunoaga ma le fesili foi, aemaise foi le saunoaga a le Afioga i le Taitai. Lea ua e saunoa i le tulaga verify. O le mama ia o le loto e faatino ai na galuega, ia fesoasoani, aemaise foi, ia, lea na sa i ai lava le tala ua alu soo le molimau i o e pei lava o le mea foi ua le talia, saili fesoasoani. Ia, lea na tapena ma ave i ai, lea e manino le tala, verify. Ia, lea verify. A o le fesili la, e i ai se verify ua liliu mai, toe loka ai? Pei o le uiga lena, a faapea e amiotonu lava le latou lagona ma le, e faapena. Aua sa tatau lava ona malu i lalo o le latou tausiga ia mau ia na avatu ma le galuega lea na avatu. Peitai, o lea ua silafia e Leala, ma o lea ua ui mai, o se faataufaaleaga ia Leala. O le uiga lea. A faapea e moni le latou galuega, ia e tautala ma le ava i le Matagaluega. Ae a moni lea vaega, verify, e mafai ona fai mai, ia, e le moni au mataupu. Alu e fai lau galuega i Kuailotofaga. A o le a le mea ua tupu? Ua silafia e Leala o lea ua avatu mea faapea against iana ia. O fea la le confidential o mea ia na avatu? Silafia ai e Leala. Ma ui mai ai ua fai le moliaga. E pei o le uiga lea. Ioe, tatou te, o le popolega o lenei itumalo, mea moni lava lenei. O le a le ata o le lumanai? O le a le ata o outou alo ma matou fanau? Tatou alu ai i le tulaga corruption lea ua i ai. E pei o le uiga lena, leaga a tatou tuuavanoa pea, ma tatou talanoa pei e sue i le itu agavale le amiotonu, a o lea e manino lava le taumatau lea e i ai le amiotonu. Pei e faapena, aua ia tatou te alo, o lo o sisila fofoga alofa o le Atua. Se i ese le itu lea e lea ou te fia fesili atu i ai. Se i talanoa mai ni tapenaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le faiga palota o le 2026, lea na tou malaga i Savaii i le vaiaso talu ai. Lea na ou maua le tala o lea sa fai le tou feiloaiga ma outou sui faatu i le se taimi o le vaiaso lenei. I faamolemole e mafai ona talanoa mai ai i le mataupu lena. Ia, masalo la ua i luga o upega tafailagi ia si a matou folasaga atoa lava o le tatou mataupu lena e umi, ma e fai foi si lautetele o nai fuafuaga. Ou te iloa a maua le avanoa, ia, e lelei le silasila ma faafofoga i ai. A o le tapenaga atoa le lua, o le faamoemoe i le faanaunautaiga ua tatau ona tatou toe foi e fai le faiga palota. Pau lea o le auala e maua ai le toafilemu o le mataupu lea e alu i le taimi lenei. O le a le lata mai o le taimi la e tou te finagalo e toe foi ai e fai le faiga palota, ae a faafefea le Tala i le Tupe Faasoasoa lea e loloma nei ia Me po o le amataga o Iuni? O le faamalamalamaga lena na fai i le motu tele i Salafai. O lea e loma nei le Tala o le Tupe, lea tatou te faatali po o le a le mea lea o le a aumai. Faatali le Tulafono o Faiga Palota lea e poloka, faatali le Tulafono o Pili e 3 lea foi ua toe poloka. O i ina, e fua agai i ai le faasologa mo le lumanai, po o afea lea matou te taumate, o afea e toe fai ai le faiga palota. Po o le palota e fai i se taimi lata mai, po o le palota e tuu seiloga lava e expire le taimi o le Palemene. Ou te iloa o lea ou te talitonu ua leva ona outou tapenapena mo le palota 2026. Ua fia ni a outou sui faatutu mo le palota tele o loma po o se palota faatopetope? Mo le faafofoga mai a le atunuu, pei ona ou fai atu i le tatou faatalatalanoaga muamua, e le i faia sa matou valaau faapitoa i le atunuu o saili ni sui. Ae na tupu loa le mea lea na tupu le 2 ia Ianuari, ia ua vaai atu loa ua aumai le solo. Agai mai le atunuu, mo le silafia, e 51 itumalo, ua atoa le 31 o sui fou. O lo o tumau le 20 lea i le taimi lenei. A o le 31 sui fou, e aafia ai sui o le 15 lea ma sui o le 18 la i o. O lea ua i ai itumalo taitoatasi uma. Ma le 31. O a ituaiga foliga o le Tala o le Tupe Faasoasoa lea tou te talitali i ai e tou te talia ma le talia? Ia, se i oo mai le Tala o le Tupe. E pau lava le mea lea matou te taofi i ai, o le mea lava lea i le miliona, e le tatau ona le atoa le miliona i le Tala o le Tupe lea la alu. 1.8. E tatau ona atoa le miliona i le Tala o le Tupe lea la alu, le 5 miliona i le itumalo. Tala o le Tupe lea la lea la alu nei. E aumai ai i ina le 1.8. Aumai le 1.8 e atoa ai le 5 miliona i le 5 tausaga. I le tufatufaga o lona 4. Ia, tufatufaga lona 4 lena. Lona 4, lona 5. Lona 4, lona 5. Lona 5 le fasi vaega 200,000 lea. Ma le 800,000 lea totoe mai le 200,000 muamua. O lea la, o lea matou te faatali, o totonu o le Tala o le Tupe lea le tausaga nei, e tatau ona sau ai le 1.8. Afai la tou te tagai atu e le sau le 1.8 i le Tala o le Tupe faasoa lea lea tatou te faatalitali uma i ai, tou te talia le Tala o le Tupe? Se i matou vailiili. Se i oo mai leaga e i ai isi vaega laulautetele ia sa matou talatalanoa ai. Manatua o fuafuaga a le faatuatua, ua leva ona fai a matou forecast mai le tausaga muamua e tau tausaga muamua. A o le a le mea lea ua matou vaai? Ua sui. Na ona matou o ese mai lava ua le toe oo le tatou pemeni o aitalafu i le 100 miliona sa i ai, lea ua na o le 60 miliona. Aisea? Le a le mea ua ala ai ona le totogia le $100 miliona i le mea sa uma na assess i le 5 tausaga lenei? O le a le mafuaaga? Ia tuli tatou aitalafu, ia oo atu ua tatou pau maualalo e kilia le credit rating a Samoa. A o le a le mea lea ua sui? E fai o le leai o se supplementary, a ua pau le totogiina o tatou aitalafu. Ona fea na tupu ai ona o le tausaga lea na tea nei lea na pau ai le Ioe, lea ua leai se tatou supplementary. Lea ua sau ai ua na o le 60+ miliona. Ae sa tai 100 miliona o le forecast na na fai, tuli lalo aitalafu o le aualii na fai. E la le mea lea ua tupu, faaopoopo mai nei ma le 400 lea ua predict mai nei. Lea ua forecast mai nei le faaletonu lea o le power. Tuu atu i ai ma extras ia o le toe mai o afi faaleoleo fou ia. Toe tuu atu ai ma le aafiaga o le atunuu. Se i matou mataitu po o a foliga o le Tala o le Tupe lea o le a aumai. E leai sau talitonuga o outou uma ma lo outou faigamalo lea lea e tutupu mai ai mea ia, aua o lea lava o le FAST, FAST latou, FAST i lenei itu. O le a mea ua Matou te le i toe aafia talu mai Ianuali. E le mafai la ona aumai o latou lape e tuu mai i luga ia matou. Ua uma foi ona matou aveesea ma le Vaega Faaupufai le toaono o lea e mafua ai le pisa. O a la faafitauli e la ia latou, o mea la na e fesiligia e le atunuu. A lea matou te taumafai e fofola atu le matou anava, le anava tau na fai. Le anava lena e tatau ona mulimulitai i ai. O le a le mea lea ua tupu? Ua te i lava ua oso isi mataupu e le i lalo o le anava tau. Te i lava ua faaopoopo le Matagaluega o Aoga, te i ua faaopoopo le Matagaluega o Eleele, te i ua oso le terminal la le fai. E le i ai ni mea faapena na matou taupule i le matou manifesto o le mea lena e fai. Ua fai mea e le i talanoaina. Tuliloa atu le toaiva lea lava e faaoo pea. O le a le tala lata mai aua lea sa e saunoa mai talu ai se i ai se taimi. O le, ia, o le, o le lua ai lenei o tatou feiloaiga. E le i tau mai lava po o le a le, po o fea o opea ai le toaiva lea. E le o toe mamao. E le mafai ona ou fai atua se tala i le taimi lenei. O lo o faasolo pei ona ou fai atu e taua le Tala o le Tupe lea o le a sau i le taimi lenei. Ua uma foi ona ou fai atu i le la vaiaso, o le a le mea e agai mai ai afai e sau le Tala o le Tupe lea ae faamalieina, o lea e agai lava i tulaga o le lufilufiina i le mea sa i ai, e i ai le tulaga e fai ai le matou faaiuga mulimuli. A o le mea muamua e tatau ona matou faamanatu, o lea matou te tetee i le faigamalo minority. E le mafai la ona matou alo ese ma le mea o le lagolago, a o la e matou te iloa e le o sao le mea la e fai. E amata ai. Ae se i tilotilo, se i tilotilo ma mataitu le tulaga e oo i ai le Tala o le Tupe lea e sau i le taimi lenei, ia ona fai lea o le matou fuafuaga. E i ai le faasalalauga lea ua sau i luga o le itulau a le Fast Government, faapea mai, o le faigamalo filifilia, Fiame ma lana Kapeneta. O le Itu Agai, he Tuilaepa ma lana Vaega Faaupufai. O outou, e le o toe avea ma sui o le faigamalo filifilia. O le a se tou silasila i lea tulaga? O le latou faomalo lena. Afai nei matou te o e fai le palota po o ai le FAST moi i totonu o le Palemene, e aunoa ma le, ma le aafia o le HRPP, o ai lea e i ai le majority o le Vaega Faaupufai? O lea e i inei ia matou. Aua le mea lea e tafilifili ai i luga ma lalafi ai i luga faapea, o le faigamalo. Ia lea ua agai mai ua le FAST Party a ua FAST Government. A la ua uma ona tutuli le toaono. Faavasega e outou aiaiga o le Tulafono, lea foi ta te feupuai ai ma le Fofoga Fetalai. O le a le mea ua nonofo umi ai tagata ua le toe i ai ni Vaega Faaupufai? Fesoasoani atu lava i le tali lea a le Afioga i le Taitai. Ia, atonu e mafai lava ona tatou felautoa'i lava i lea vaega aemaise foi tai. Ae i ai lona matou, aua naunautaiga, mata e fast pea i le palota o lumanai nei. Aua o le taunuuga lena o le faamoemoe ma le moni lena o le finau. Leaga o lea e agiga o lo o ua alu atu foi le latou sailiga a sui. A lona uiga, o la foi ua tapena le latou pati. Lona uiga, e le moni la le faamaoni tele le mea lea e tau ai. E ao ona taumafai atu, e ao lava ona tulituli le faamaoni o tala nai lo le lau le felautoa'i. O le uiga lena e taua lena, leaga e, ia, pei e faapena. Tau lava o le fesili pei ona i ai le le tulaga i le Tala o le Tupe, aemaise foi ia le tulaga i ai le tapena atu. E taua ia o le taumafai atu e le Afioga i le Taitai, na ona matou fono faapipii, ia aemaise lava ia tulaga i le toaiva, tulaga lea o le toaiva. O le tulaga moni lava ia, a auiliili le mafuaaga na aveese ai le 6, atonu e manino le mea o lo o taoto ai le matou faatofalaiga e uiga i le toaiva. O le toaono lenei, ua latou tapena mea pei ona i ai, lea ua fai atu fesili, ua malepe. O le toaono lenei, na aafia i le faamalepe, ma o lo o manino i totonu o le faavae a lenei Vaega Faaupufai, i lou faia ni galuega e ono malepe ai le pati. Mea la, e faigata ona matou faia se faaiuga i le 9, ae le o manino ni auga po o ni mea ua soli i le matou va feagai ai e tusa o le tausiga o le mamalu o le Vaega Faaupufai. Pei o le agaga tonu lea. Mea la ia, e faaeteete foi, ua leva na, ia, ae i ai le matou agaga faapena, ia, ina ne i, e ao ona latou soli ni tulaga o i totonu, ia, o le faavae o le Vaega Faaupufai. Ma e sili, o lo o matou matauina foi ma le totoa, ia, le tulaga i ai, e faigata foi ona tulai ma o ese, o lo o i lalo o le taitaiga, ma o lo o tautua le Malo e tusa o le palota a le tatou atunuu. A lea ua tatou tulimatai lava le 26. O le 26, ia, e taoto ai le amiotonu o mea uma nei. Ma le agaga faaaloalo. O le feteenaiga tele lea e i ai le saunoa mai o le itu la o latou o lo o o le FAST, a o matou e le o toe i ai. Ia, se i tatou oo atu i le taimi, e le o toe mamao le faiga filifiliga a le atunuu. Aua e le mafai ona faaulu se isi o le vaega lea e 35 as a candidate without the endorsement of the leader of the FAST party. E le mafai, no can. Se i tatou oo atu la i ai. But I predict, la e latou te iloa, ae la e faga faavalevalea. Ua tatau ona o e fai se latou pati e o ai mo le palota lea e lumanai. Afai foi e o independent, it'll be damn stupid. E faapefea ona o independent na omai lea, they have to affiliate with a political party before you're sworn in. Stupid. Valea. Faafetai. Le la lea. Ia, o le tali atu lena, o le feteenaiga tele lena, o le solution lena. Lau Afioga i le Taitaifono, e lua au fesili, manu o maua lou avanoa. O lea na pai lau saunoaga i le tulaga o faafitauli lea ua tulai mai ma tutupu mai fanau aoga. O fea o i ai le tofa a lau Afioga ma le Vaega Faaupufai? E le o mafuaaga o mea nei o tutupu ona o lea e fetotoai ia taitai o le atunuu. Ma lau fesili lona lua lau Afioga Toelupe, o lea na pai lau saunoaga e faiaina Tuilaepa i le faiga palota, a o lea na te pulea ia le Malo. E mafai ona faalauaitele lou finagalo i lau saunoaga, o fea ni, le a se pine faamau o le tulaga lea pei ona e saunoa ai? Ma le agaga faaaloalo. Ia, o le fualaau faasaina, e le o se mea ananafi faatoa pe faatoa aumai le FAST faatoa tupu. A ua matua tupu laulauā i le taimi lenei. Ioe, e le avea la le matou vevesi faa le Vaega Faaupufai lea e taofi ai le galuega. O ai e enforce ina? O ai, fesili lava tatou ia tatou, borders, leoleo, securing o tatou perimeter i le airports, falemeli, tai le uafu ma mea uma. O ai la tatou te fesili i ai? O se faafitauli e tatau ona tatou tilotilo uma i ai i le tulaga. Ia lea ua vaai atu nei, ia, o lea ua faapena ona matua. O ai la, who is obligated? O ai la e tatau ona fai? Ia lea ua tatou vaai, sa tupu le tatou taimi. Sa tupu le tatou taimi. Sa i ai ni mea nei faapenei i le tatou taimi a o tatou aooga? Leai. A o le a le mea lea ua i ai? Ua alu, we allow it. Ona ua pei o le mea noa. Ia, o le mea lea sa e fesili mai ai ia Tuilaepa ia Toelupe, a lea ua tupu. O tou vaai saunoaga a Tuilaepa. E pei lava o la e Palemia. O tou vaai i le taimi lenei, ua sau le atoa e le o... Ua e vaai ua oo ia Leala ia, tulou lava. So o se pati e agai i ai Leala, e malepe lava. Amata mai lava le Tutoatasi, sau le tautua, sue atu lona avanoa i le HRPP ua nei, na o mea malepelepe lava. Ou vaai atu foi analeila ua lalau mai lou fia Palemia ma lou fia Taitai, alu e fai sau pati. Alu e faatu sau pati ma vaai pe i ai ni tagata e lagolago ia te oe, faatuatuaina oe. A o le mea lea pe filifili nisi, e avea oe ma taitai. O le a le tofiga lea ou te nofo ai i le taimi nei? It's not my wish. Filifili au e latou nei e avea ona o le a faatuatuaga. Lea e fai mai lou fia Palemia. Talofa e. Ana ou fia Palemia, ua leva ona ou Palemia. Silasila le mea na uma nei. Silasila le faaaloalo na ave nei ia Fiame. Le molimau uma uso nei. O ai na muamua sii le lima e avea Fiame ma taitai o le atunuu? O au. Na le malilie uma isi o le matou vaega, ua ou faia le faaiuga. O le a le latou tala o le a fai mai, e le i fai mai se latou filifili. Na tou te vaai i le mau a Fiame lea i luga o le isi foi faatalatalanoaga. Na saunoa i le taimi o le mamā o lona finagalo i le faaaloalo na fai. A ua tou vaai i le tali o le faaaloalo? Ua tou vaai i le tali o le faaaloalo ua matuai masofa ai le aiga na matou o e fai faatasi. Ia, e faapena se tala. O le pule la Tuilaepa, a lea na saunoa i ai. Tasi lea tatou manulauti, saunoa i ai Leala i Ausetalia, o le malepe o le FAST. La ua alalaga nei le lalolagi, ua tini le tatou manulauti, malepe le FAST. Tini tatou manulauti, e malepe le uma le nofoaiga lenei. O ai la na faamalepea le FAST? Fesili Samoa, o le a le mafuaaga o le matou mau eseese? O lou taumafai atu e saili le amiotonu, tutū atu le Vaega Faaupufai e saili le amiotonu, a o le a le mea lea ua fai? E le i ai se taitai o se Malo o le Pasefika ma le lalolagi atoa ua na faia ni faaiuga mataga faapenei i sana Malo. Leaders United People. Tagata e le o ni tagata taitai, latou te separate ina tagata. O le a la le mea lea ua tupu? E le o matou vaevae eseese. Ma le latou talitonuga e latou te o ma ave le Vaega Faaupufai. They dump me just like leaving me on the road to die. Ae o ma ave le ability ma le credibility o le pati na matou o fau. Ma le talitonuga, e leai se tofa a le toa-20 lea e tutū i le taimi lenei. O le a le tali la ua i ai? Leai sa meme. A ua uma ona ave le matou tusi ma le matou faatonuga e matou loia. Fai le mataupu i le toaono lea. Fai nei. Uma le puna na uma le fono ananafi. Fai nei. Tapena loa, o tagata nei o lea e fai atu aa la e muga mai ia o latou la e FAST. Fai nei. Ia ma le mea lava lenei, o le matou le taliaina o le minority government. La le silasila a le Vasa Pasefika ma le rule of law, o lea tatou te vevesi i ai, o le what is the rule of law? Is this is the democracy lea tatou te nanau i ai o Samoa, o le Malo e tauave i le autasi. Ia, faamasino outou. Pei ona ou talosaga atu, se fesili ia Fiame po o le a le ituaiga malamalama lea tatou te i ai i le taimi lenei. A o lea matou te finau atu. Ia, e pei o nai tulaga na e tatau ona manino ai le atunuu. A o le tulaga lava ia, tulou lava, a lea ua aumai. A ua tau manino mai e Fiame, fili mai ia Tuilaepa ma le HRPP, le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Lea la ua tautala le ala le pule i luma o le vasi faasalau, ia la ua toe pepelo. La ua toe pepelo le o le mea lena lea e fai. Ia la faafefea na le fai la ua uma ona talai. Faafefea le party hop, ia ma le collusion, lea ua amata ona o e fai. La ua fai le isi solitulafono i luga o le isi soligatulafono. Sao ai le tala a Tupua, alu le isi gau i luga o le isi gau. E le lava la tatou o ai faapena. Le a se tala mai le Fofoga Le Fetalai fia tali atu ai le fesili, faamolemole, leaga lea na fesili mai ia te au. Le mea lena e tau faanoinoi atu ai i lau Afioga i le Taitaifono. Fia maua ni o matou avanoa aua e taitasi le vaiaso o tatou feiloaiga. A lea e tatala atu le avanoa, se i faasolo atu pea leaga lea na fesili mai ia, se i avatu le tali a Toelupe. E taua ia o le You have all the fesili lea. opportunity. Ma e a ta silasila i le i le mea lea na tupu nei, i le Afioga i le Taitai, ua tupu faalua. Na tupu le nofoaiga la talu ai. Alu a tali moliaga, toe liliu mai, fai le pati, faiaina le HRPP. Lea ua toe tupu Same scenario. Fai moliaga, alu, le a le mea ua tupu? O lea ua tutū faatasi. Aisea? O le lauga lea sa ave i le atunuu. O tactics ia a le sa taitai, fai ma taitai o le Malo. O le uiga lea. Ma a e silasila foi i le fono ia Ianuali, ma fai compare i fono o le 5 tausaga lenei, na i ai se fono na uma lava savali foi ia le afioga i le Sao Faapito feiloai ma Tuilaepa. Faatoa tupu ia Ianuali, tausaga lenei, faalua. O le uiga lena. Ina ua uma foi le taimi lenei ua regular le fono. Laua i saunoa ua le popole i le atunuu, au saunoa mai, le a te fai mai fast o, fast o. Ua le popole ia matou. A la ua fai mai, ave i o le, ave i o le Palemene, Fofoga Fetalai ma le le manatu ia matou, a o matou nei e ona le palota, tulai ai. Le a le taitai lea? Le uiga lea lea e taumafai atu ai nei, ina ne i pogisa pea le tatou vaai, talofa e i si o tatou atunuu, talofa e i si o tatou atunuu. A faafofoga lelei i saunoaga a Tuilaepa i le tele o aso ma tele o taimi, lauga soo ai i evidence mai le mai le taitai o Siamani. Po o le a le mea e le moni ma le mea e le sao, ae e lauga pea, lauga pea, lauga pea, e uma ifo lava ua sao. Mea lena lea e fai e le taitai o lenei vaega. A o le a le tali? Ae faafofoga mai le amataga mai au mai le taimi lenei, e taamilo lava le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, e uma mai ai i i. Aisea? Faamalepe le FAST. Faamalepe le FAST. O le uiga lea, lea e tamatou faamanatu atu pea, o le agaga lea, ia, ona e, ia te au lava ia o le upu e to ia te au. O latou te feagai pea ma le tiapolo i le tele o aso. O le mea lena, ia, fesoasoani mai le Atua. O le mataupu lava lea i le taumafai e aveese le Fofoga Fetalai. I tala faasolopito o le Palemene a le tatou Malo o Samoa, o se mataupu matua ogaoga lava. Matua ogaoga lava. Ae o lea foi na saunoa le Afioga i le Sui Palemia, o lo o i ai i totonu o le Faavae, o la e fai mai e faaaoga le doctrine of necessity e fai ai le mea lea, lea na fai ai le faatautoga. O le faatautoga, o la e manino i lalo o le Faavae, e tatau ona faatauto sui 45 days before. Ioe, o lena la e i ai i totonu o le Faavae. A o le mataupu lea i le Fofoga Fetalai, e leai ma se mea e tasi, leai ma se mea e tasi. A ua outou silasila i ai i le ogaoga ma le mataupu, na o fono muamua, fafau mai ai le mea lea. Vaai i ai i le gugu a lau toa-15 le la, na ona ioe lava Tuilaepa ma le vaega lea o le a omai e lagolago le mea lea, po o le a na o le malolosi mai Peniainoa. A o le mea na i ai na matua pigau i lalo faapea, na omai e faatu le lafo, vaai, matautia. For the first time in history, na i ai le mea na tupu i le 1986, o talaga o le Palemene. Na ona saunoa Tofilau tali mai Malogomala, uma loa, finish. Uma ai lava i ina. Tofa toeaiina, a o le a le mea lea na tupu nei i le fonotaga lea e fai nei? Tatau le Fofoga Fetalai ona toe silasila i le mataupu lea. E ou te fia fesiligia le Fofoga Fetalai i sana faaiuga e fai i le vaega lea na savavali ese. E te le pule i le taimi e te alu ese ai ma le Maota. E le, a vaai i le mataga o le mea na fai? Mataga tele. Ae o la e nofo le Palemia, nofo le Sui Palemia, ae fai e Olo le to, tutu i luga, valelea atu ai ma le au Minisita ia ma savali i fafo. Ou te ofo. Samoa ma lau silasila mai i nei faiga e fai i totonu o le Palemene. Silasila i ai o le Papalii tele, o le aiga Sa Malietoa e faaaloalo i ai. O le a le mea lea ua omai e sosofa. Se ou te fai atu ana ou Fofoga Fetalai le tasi lava lau tala, o outou uma lea, savali loa i fafo. Tutuli loa. Faafetai lava i lenei Fofoga Fetalai i le toafimalie ma le tuuavanoa. Ioe, se Fofoga Fetalai, pei lava ona fai atu lau tala, ailoga a toe i ai se Fofoga Fetalai pei o oe lau Afioga Papalii. O le mea la lena i le mataupu lava lea, e le tatau ona, e tatau ona o atu tonu fai muamua le mataupu lea. Fai muamua le mataupu lea, po o le a tonu le mea, aua o lea e fai mai e le toe faia ni fono seia omai. Ia se i vaai mai la e fai le latou mataupu pe mafai ona fai. A manao e fai, aumai se Tulafono e teuteu ai le faavae ma lotea ai le Fofoga Fetalai pe a manao. A o le taimi lava lenei, there's nothing. Leai se mea. Ia, pei o le tulaga lena e fia faamanino atu i le mea lea e pisa soo ai le mea lea o le o le latou, a o le mea lava ia, o mea na faufau, ua uma ona latou fono, uma ona latou fai, a lea ua uma ona saunoa Fiame e ave le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Matua le mafaufau sole. Ia, manuia le tatou Faafetai lau Afioga i le lau tofa i le igoa matua. Lau Afioga i le Taitaifono, ou te fesili atu i le tulaga foi lele o lea ua faapea mai e solitulafono i talanoaga ia pei ona tatou ona maimoa foi le tatou atunuu ma le i le faasilasilaga a le ala. Solitulafono ai la le vaega lea faapea o lea e faifaimea faatasi ma le pati. I le Tulafono o lo o ume'i mai i le isi, o lou savali ese mai mai le isi pati agai i le isi pati, o le a le taimi e mafai ai ona faatino le Tulafono lea ina ua e declare-ina ina ua e oo i le isi pati ma ua uma ona e resitala ai, pe ona o talanoaga lava nei ma tulaga faapea i luga o le social media ua soli ai lava le Tulafono? A tatou o e vailiili le Tulafono, stop party hop and affiliation. Affiliated, o le upu lena, faitonu faatasi, galulue faatasi, taupulepule faatasi. O le a la le mea lea ua tatou vaai i le taimi lenei? Ua uma ona ave le tusi a Faualo i le Loia Sili e uunai ai le Loia Sili e ave le mataupu i le Faamasinoga. A o ai la e kopi? Kopi ai Tuilaepa, Lealailepule ma le HRPP atoa. That is a proven evidence ua affiliate legally. Ioe, mea lena e tau o le affiliate. Ua o faafesagai. A o le mea sili ona matautia, o latou nei e le o toe i se pati. A faapea o la e sefe, la ua independent. O le taimi lava la e te affiliate ai i le isi pati, ua e party hop. Ua e oso mai le leai o sau pati e sau e join i le isi pati e fai tou tonu. Lea la e aafia ai le tusi lena. O le tusi lena, e ave i le Loia Sili. O kopi ai se isi o matou? Leai se mea. A o ai la e kopi ai? La e kopi lava na o le Itu Agai. E fiu, e fiu e toe faaufiufi le tala lea ua pa mai fafo ia Leala. E fiu e toe tau faalalanu, e le o i ai se sootaga. Lea ua fai mai Leala, e le o se latou lafo, o le lafo a le FAST. E le o toe FAST nei tagata. A o le a le mafuaaga na toa ai Olo e tu i luga e fai le latou lafo matamua? Ona ua latou talanoa e omai e lagolago le lafo. Maua ai le latou 34 i le taeao, lea na matou malepelepe ai. Faafefea na lototele Olo ma Matamua e omai e fai le lafo pe a na na o latou e 15? Matou te tulai atu lava matou 20 tee uma. A o le a le mea na lototetele ai? Faatoa uma ona fai le latou breakfast i le taeao. Taupule ai loa, a lea ua tau mai, o Loau le, o Loau le latou proposed speaker, ae deputy speaker ai ia Tile. O le a la le isi mea e toe tau ufiufi? E le o lea ua tautino mai loa faufauga na fai. Soli Tulafono. Ioe. Ia, le a le tali lea e tau ufiufi mai? Ia, lele ua aumai, ua outou faafofoga i saunoaga a Tuilaepa. O le taimi lava lenei o faapapa o Fagaofe ma fai mea faapapa. Talofa e i le atunuu ma le latou faafofoga mai. E faataaloga i vai le faiga o tonu a Samoa faapea. Polokiki la lenei e le fetaui le faalogona a matou. Leaga e le tatau ona omai tagata nei e fai faapea upu fai o Malo. He ua saunoa ale, o ai Papalii? O ai le Afioga i le Fofoga Fetalai? Tofi lea na aumai i le Nofoaiga lenei, o le sui o Matagiu feagai ma Leata. Afio ai le Malietoa na talia le talalelei. A o le tootoo foi o Fuifatu. O ai Fuifatu? Sau ai le tamaloa toa lele o Lauaki na Malauulu. Sau ai Tuilagi, sau ai Maiiga ma le Faasaleleaga. Le mafaufau tele. O ai au Apaau? Taupau Apaau Mulipola. Fea na i ai nā tagata na o uma le mau a Pule feoti i Sepania. La le maimoa a Samoa i tofiga ua uma ona fai i le feagaiga tutasi a Tumua ma Pule. Aua e vaai pei o le faataloga i vai, ia sau o i, oso mai o i, faalava ifo i, kuli le aualii ia. Molimau mai Samoa, le migao, le mafaufau, Fou Malo ma le fou Palemene. A lea la matou faatalitali. E le taitai mafai ona uma i i le mataupu lea. A lea ua agiga, a lea ua tau e mai nei i le taeao toe tau faalalanu mai. Samoa, silasila pea. O le mau faaiu o le matou fonotaga i Savaii, tatou foi e fai le faiga palota. Tatou o i le mea o lo o i ai le pule. Samoa la e faatali mai na. Uma loa laia. Uma loa laia o le fealofai o le toaono lea ma le toalima lea ma le toasefuluvalu lea. Matou sauni. And that is our wish. O le a le tulaga e oo i ai le Tala o le Tupe lea ia Iuni, pau lava le faanaunautaiga, toe o e fai le faiga palota. Ae se i mataitu po o a foliga o le Tala o le Tupe lea ua aumai. Masina, ia, lea, tuu atu, ia, na. Tulaga foi lele pe le o le le maopoopo o le vaega ua mafua ai ona tutupu mea ia i tupulaga aoga. E taua ona o le vaega lea pei o lea ua atili ai ma mafua ai le tele o nei mea, e le o toe alofia, o le aisa ua faaofi mai totonu. Manatua foi e tasi lea mafuaaga na sa saunoa i ai Mulipola, le mafuaaga na mafua ai ona sa avatu le pepa e talanoaina i le Kapeneta, ae le i talanoaina. Tasi lena mea ana fofo le faafitauli lena, ua tuuitiitia. O le mea lea ua sasao faaafi. Ae leaga o le autu o le Aso Sa lea na tea atu nei, e talafeagai tonu lava ma le mea ua e saunoa ai, malosi matautia ma tulaga ese. O le mea lea o le aisa e tulaga ese. O le malosi lena a maua ai le tagata, e tagofia, e le toe popole i se mea. Leaga na ou lauga ai i le matou ekalesia i le autu lea. Na ou taua i tupulaga a si o matou nuu, e matautia o le mea lea o le aisa. Afai o i ai se isi o tagofia, e sili le tuu. Leaga e te le ava i lou tama ma lou tina, e te le iloa ai le va o oe ma lou tuafafine, o e galue lava oe ma fai au mea, ua leai sou kea i se isi. Pei o le mea lena o lea e taumafai ina ia, ua mafua uma le tele o nei mea, ua le ava tamaiti. Talu ai la le tagofia o le mea lea. Pei o le ala lea ua ou toe soso atu ai, leaga e taua tele lau fesili. Nai au fesili mulimuli lava ia e lua faamolemole a outou afioga. Se i faauma atu lava le tali lea fesili lea. O nei mau faafitauli ua tulai mai ma feteenaiga tele lava, e tasi lava le mea e tatau ona foia ai. There's only one thing, is for a new government to come in. Turn a new page. Koe open uma ia mea uma nei, o a uma mea o le pauanga le fofo o le mea nei. A new government. Samoa ma lau faafofoga tapuai mai. That is the only solution. O le mea lea e finau ai nei. I ma i ma i ma i ma le fai mai ua tuuaiga uma ai. Pau lava lena o le mea. A tulai mai le faigamalo nei a le new fast government, pe a alofagia e le Atua, we promise the nation, o mea uma nei ma faafitauli uma nei e tulai mai, we will deeply look into it and make sure e tatau ona i ai se foia ma se faafitauli. Ia, o loo na ia sao le pau na le pau na le mea. O le tulaga tau leadership, aua o lea e le fesiligia le taitaiga a lau Afioga i le Taitaifono. Ua o le tagata ua lava foi le iloa ma le silafia i tulaga tau taitai. Ae o le tulaga foi lea i le o lea e aumai pea e le atunuu le video lea e pei ona e taua, ina ua tofi le pati mo le uluai taimi, tofi se taitai mo le atunuu, ae sa e siilima i le Afioga i le Tamaitai Palemia o lo o i ai nei. I lau faaaloalo e pei ona taua, ia faapena foi le Vaega Faaupufai, ua lua mea ia ua vaai atu agai i ai, o lea foi e tupu mai agai i le Speaker, pei foi ona outou saunoa mai i le aso. E mafai ai ona aveesea le faamasinoga tonu a Fiame i le tulaga lea, pei ona taua, i la outou faatuatuaga na ave i ai. Afai o la e i ai i lana taitaiga lona silafia i le mea o lo o sese, e tatau ona faasao. Lua, o lea foi la ua taua mai ia tulaga foi ia i paia ma mamalu, e moni lava au e le tau faailoaina le Papalii tele. Ae i le tulaga taua o mea faapenei tau leadership, e aveesea ai lau aiatatau as a leader, e mafai ai ona e faia lou tofi na filifilia ai oe le mea tonu ma sao ina ua i ai se faaletonu i le savaliga lea a le tou Vaega Faaupufai ma Faafetai, tatou lea ua faigamalo. maua le fesili, ma e taua le fesili, ma e masalo foi o le tatou fesili mulimuli lea. O lea ua e taua Lilomaiava le aiatatau o le tagata ua ave i ai le faatuatuaga e avea ma taitai. O le faaiuga e fua i ai le vaai a le atunuu i le tagata taitai, e fua mai ana galuega e fua mai. E leai se isi o matou e manao e aveese Fiame pe ana matou vaai o lelei mea uma. O ai la manao e aveese Fiame pe ana oo mai i le taimi lenei le matou i totonu uma. O ai e manao e aveese Fiame pe a vaai mai o lea e maopoopo ma toafimalie le Malo. O ai e manao e aveese Fiame pe ana ua maua le tama na maliu ai le tama lea. O ai e manao e aveese Fiame pe a tatou vaai o lelei le power. O ai e manao e aveese Fiame pe a tatou vaai o lea filemu ma saogalemu le atunuu. Ae tali pea la le fesili lena. E le faia se aiatatau a se tagata ua ave i ai le faatuatuaga pe afai e leaga lana taitaiga. O le mea lea e tatau ona faamanino i le mamoa mai Samoa, ina ne i avea le faaletonu o le taitaiga a Fiame e tauaofa'i uma ai lo matou saofafai atu lenei. Aua ne i saveua fua le maaveave le fua i le talitonuga na aumai e Samoa i le FAST, taitai le atunuu, ae matou omai fili le tagata ae fail le matou taitai. O le mea lena lea ua tupu i le taimi lenei. O le taitaiga lea ua tupu ai nei le vevesi, a lea ua maua ai ma faaoloataua mai ai ma le Taitai o le Itu Agai, leaga o le latou manulauti lena. I lau la mau i lau faafesili Lilomaiava, e le tatau ona i ai se aiatatau a se tagata ua fail. Leaga e le vifoa lona malosiaga na o ia o le taitai e vaai atu e sese ana mea na fai, ae ave lava i ai, o na e te taitai. Ailoga e faamaoni lea mea. O le matou lena talitonuga. Lea la ua matou tutulalai ai, ua matou le toe talia lana taitaiga ona o faafitauli ua tulai mai i le atunuu. Ia, na manatu lea, ia e ma le malu maualuga o le tatou au tusitala, ia, o le a foi Sina i futu. Nei foi aso ma le taumafai atu ma faapulapula. Pau lava lea o le matou talosaga. Faamalulu atu lava pe a faapea foi o le a sa outou matau i fetusiaiga i luga o upega tafailagi. O tatou faatalatalanoaga nei, faatalatalanoaga e alu i luga o le faatemokalasi mama. Tou fesili mai, matou tali atu. Ia outou logosaia foi, leaga e le mafai ona matou pulea finagalo o le atunuu. Matou lava lena finagalo. Ae le avea lea ma fea e fai se alofaga Samoa ma lau faafofoga mai, aemaise foi le paia ma le mamalu o tatou sui lagolago, ia outou alofagia a tatou polokalame nei. E tumu le ava ia i latou o lo o tauavea le matafaioi ma le tiute faatusitala, ae fua mai lava i ina ia te outou tulaga o le mea o lo o outou tamai mai ai, ia ma fai tulaga o upu ma tala, leaga e alualu lava tatou talanoaga ma le faaaliga o outou finagalo e toe foi mai lava i le matou laulau. Ae malu ave i fale lo outou finagalo, outou ma le au tusitala, ia po o le a sa outou matau i le faafofoga mai a le aulagolago ma Samoa atoa. Ou te talitonu, o le tatala lena o le tatou talanoaga, hard questions, aumai mataupu ogaoga ma mataupu e foia ai le malamalama ma le manuia o le atunuu. Ae matou te tatalo atu ai, ia tutusa a latou fesili lea tou te malolosi mai ai ia matou, ma fesili foi tou te faia i o. Ioe, e pei e i ai isi tusitala tulou lava, e faafiafia o, ia ae sau lava mai nei. Upu sao lava. Ae a tatou o loa i le tulaga o le faapaleniina o tatou, e na ona matou faamatali lava o fesili e agai i ai le talanoaga, ae pule outou i a outou fesili e fai mai. Ui o lea, faafofoga mai e Samoa ma le tapuai mai le tatou aulagolago, aemaise foi le tatou aiga, o le tatalo lava, fai malu faiva. O lo o tatou tuu atu pea i luma o le Atua le tatou gasegase a Malo, Ma le tatou taumafai pea e faapulapula ma faamalamalama mataupu uma o lo o tuaia ai le igoa tauleleia o le tatou aiga Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Avea foi lenei avanoa taua e momoli atu ai ia faamanuiaga o lenei Eseta. Happy Easter Samoa! Tatou tulalata i le vaitau tatou te faamanatuina ai le togiola tutasi a le tatou Alii o Iesu Keriso ina ia magalo faaolaina i tatou le ola e faavavau. Tatou mafaufau pea i lenei foai fua, aemaise lenei taulaga ola, foaiina ai lona soifua ma lona ola ina ia magalo tatou uma. O tatou uma lava o tagata le atoatoa ma le agasala i le lalolagi lenei. O a foi tulaga o le fevaai ma le feupuai ma le tatou fetalanoai, ia, e i ai lava le laolao o le Atua tatou te omai faatasi ai, tuufaatasi o tatou loto, o le mea lea e tatau ona fai mo Samoa. Faamanuia atu le Eseta Samoa i lau faafofoga mai, i o Samoa i ona tulaga faalupe aua aiga ma latou tama, tama ma o latou aiga. Le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faapea foi ona matou faamanuia atu i le aulia ai o le aso faapitoa se fanau o le tatou uso i Amerika Samoa, lau Afioga i le Kovana ma le Lutena Kovana, lau Afioga i le Senate ia ma le Maota Maualuga, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Faigamalo, matou faamanuia atu lo outou aso faapitoa o le faamanatuina o le aso o le sisiina o le fua i le tatou Malo o Amerika Samoa. Ia, avea foi lenei itula e faamanuia atu ai le faamoemoega paia i mamalu faale-Talalelei, malu faale-atunuu tainane mamalu faale-Malo, ina ia o tatou maua se Eseta fiafia ma se fiafia e tatou te manatua ai le taulaga o le toe tuae o le tatou Alii Faaola, fai ma pine faamau o le Atua e ola, e ola pea e faavavau. Manuia faasausauga o lenei aso, alolofa tele atu o tatou aiga uma, tatou matafale e fia i le lalolagi atoa, Amerika, Australia, Niu Sila, Amerika Samoa, Hawaii, ma le lalolagi atoa. Matou alolofa tele atu le paia ma le mamalu o Samoa o lo o taape i le lalolagi atoa ma outou faiva alofilima tautua i le atunuu. Faamanuia foi le matou saofaiga nei, afioga i alii faipule, ia o lea e lau tagata lesitala. Aua le tapena o le faigamalo filifilia fou mo le paeaiga o le lumanai. Alofa tele atu ma ia manuia faasausauga o totoe lenei aso. Soifua ma ia manuia.